Mtrume haritsungulia, au ritsungua ye Ghazwatu Badr. Heze swifa, nane ze biswara, nane ze tartibu, nane ze ndrongoo zadjiri harumwa ye Ghazwatu Badr. Hola ye pleka wado yafanyiwa, hola ye takhtit, hoka ikanga mkodo, hama nde namna zafanyiwa pvanu, zahambwa pvanu kaya, imma al-makid wal-harb, yaani nde tartibu ya nkodo ne pla ya mbwana, nde yari hatsi pvanu ngo Mtrume, au nde fikira yahawo. Imani kanga iwana nkodo, apvo ngasina jeshi, ngasina ye service de renseignement, ikao wala mao jihazu mukhabarat, ikao ndo wandru ikao ngwadjo ndo henda harumwa ye maadui wahatru, wereka ze tartibu zawo, wererea, ili ridjo djo shinda ridjuwe namna dje ridjo henda hata rawadji washinde. Lazima rikane qaid, ikao ndo ramba harumwa ye Uislamu, apvo Muhammad alayhi swalatu wassalam, nde qaid ndo rakane harumwa ye Ghazwatu Badr. Harumwa ni Abu Bakr, ikao ndo rakaye naye, harumwa ya Arish, harumwa na mide ikao ndo yakavungula pvanu. Nane wasa, haina groupe yaho nge ladhimu ikane tartibu na swifa zahayo. Ze tartibu zahe qaid nge bidiyo yake mndru mzingara secret, nge bidiyo yake mndru mwaminifu, nge bidiyo mndru ikao yena thika. Apvo nge Muhammadun alayhi swalatu wassalam, ye thika ya. Ne ze tartibu za Mwenyezi Mungu yasarambia amba, "وإنك لعلى خلق عظيم." Hamba le bungwa la hapvo Muhammad adhim. Lo. Takbir! Allahu Akbar! Maswahaba ikao, ndo wandru hawa emili ya Mtrume, hatsungua Abu Bakr. Nde yakaye naye harumwa ye cellule ikao ndo wakapanga ze plan, ne ze tartibu ikao ndo zakahimisa ye Uislamu. Hata nde bora wanadji harumwa ye bwana, hatsungua Abu Bakr Siddiq. Na Abu Bakr Siddiq wo nde yakaye na Mtrume harumwa le panga, wakati ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawahifadhwi harumwa le panga iyo, hawaswifu. E namna ikao ndo wakaya wakati wazingarwao, haswifu Abu Bakri ukaya, enge imani ya Abu Bakri kaziwa harumwa pvatsu, imani ya umma ukaziwa harumwa pvatsu, imani ya Abu Bakri idjo radji, idjo si, hatsungua Abu Bakri hakaye na ile mwandzani wahe mwiyo, waka utwalibie Uislamu ikao ndo waka hupvondze, hena nyumba ikao ndo wakaya. Wono upande wahe jihaz, harumwa ye Uislamu, ikao ndo wakahimilie mwana. Haina wandru yawe ladhima, hama nde namna zahambwa pvanu, ukaya rikalifishiwa, ishuranikiwa, hari hadisi, eze faida, zalawa harumwa ye Ghazwatu Badri hunu. Holaya, eka ndo upande wahe le jeshi. Eka ndo wakautsinza ze plan. Eka nde zakaulaya fauka sab'i samawat. Eka nde zakaulaya harumwa ze jihazi za pvo dju. Ikao ze jihazi za pvo dju nde zazingara mukhabarati pia. Nde zazingara ze plan harumwa ye Ghazwatu Badri. Inde mana ratsungue Ghazwatu Badri khaswa. Na muka Ghazwatu Badri pia, ze plan ne ze tartibu zontsi pia, Mwenyezi Mungu nde yazitawali. Sha ndo kahali kwa wanadamu asbab, ukana mfanye ze sababu, ngamdjo mnikani. Mwongoni mwa ze sababu hamba ukaya, "إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم." Hamba eka mnusuru Mwenyezi Mungu nyi Waislamu, Mwenyezi Mungu ngudjo mnusuruni, "ويثبت أقدامكم", ngudjo mnikani ushindzi harumwa ye mbwana yinu. Halafu, mwongoni mwa ze faida zalawa harumwa ye Ghazwatu Badri, ikao ndo rasufuliwa pvanu ye baina ye Waislamu ne makafiri. Uka Mtrume haishia ukaya Aba Sufyan habaliya tengwe la biashara lala Makkatal Mukarrama, lazo nde lafanye biashara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haamrisha Mtrume, heze tartibu zahahe habaliya na zadja harumwa Qur'an, haroha ndaye ne maswahaba, baadhwi ya maswahaba, wende watsahe le jeshi lilo, ili walirenge mateka, waonese mbapvi, zila ndrongoo ikao ndo wambia Makuraishi wakahonesa Mtrume alayhi swalatu wassalam. Mtrume walo hawa djo ndziani, Mwenyezi Mungu hambia afanye ze tartibu zahe, habuze Aba Sufyan, no wandru yakaye nao, wapvire ndziani wadjini. Zabani, uka Mtrume hakahandza, Mwenyezi Mungu hakana plan ya umria ye trace hakahandza hakikishi. Mwongoni mwe plan uka hakahandza ye Waislamu waonane ne makafiri, harimwa ye ardhwi za Badri, ili yaonese ukaya, enge ni ye Waislamu, wakati uka wahe dju yusa kuu. Hapvo Aba Sufyan hapviri ndzia ya saya. Waye Bani Quraish, baada wa biloka ya Mtrume hawaroshea, wao waroha wadjo ndziani hama nde namna zoneswa pvanu, omswaha waonane harimwa ze ardhwi za Badri. Baada waswili harimwa ze ardhwi za Badri, Mtrume rakudo ndziani horoha, hata yaudja swili harimwa ze ardhwi za Badri, kadja ghafisha akili yahe sha hakadjuma utunda. Yatunde Waislamu ye namna ikao ndo wali. Yatunde wandru ikao ndo yawabaliya. Kakaidi, kaidi mze yabaliya wandru wa musuku. Halafu mwongoni mwa ze alama kaka utunda, hatsaha harimwa ye madhwamana waka karibu naye ukaya, nge ladhimu mbaliye ze liste zaho wandru radunga sina wambaliye. Wabaliya ze liste, hadja hasoma ze liste. Haparisa ukaya, ngawo mnedja na mparwa Al-Bara ibn Azib. Haparisa mnedja na mparwa Ibn Umar. Haparisa wanazidjana wanu hau ukaya wontsi wandru ukaya wabaliya wende harimwa mkuru hao yakamuna mahamishasha. Hamba ukaya wali wanu, ndo wali wali jizi. Awo kani wangaliye faida ya mwandu ka Mtrume, baada ya faida wali shaka cha Alim. Sha haka harimwa ukundi, na ulatsitso yangaliye sho yambaliya na ledjeshi la. Hata wanazidjana wanu wakati uka wanazidjana wanu wakaya na pupa, no kaya salatu wassalam, lihantsi. Pvatsu ye faida ritsaha pvanu ndi, ridjuwe ke ntsu ye Mayahudi, awe ntsi ye Mayahudi bawe sa riso riprépare na wandru wa Uislamu. Wapvandjiye rike hashiri keso ze taratibu zahawo. Ze taratibu, mongoni mwa ze taratibu, le jeshi la Ittihadi Soviétique lafanya Pakistan. Yo daula ya Kiislamu, Pakistan, wana Islamu hama ndasi. Wakati wandjia harumwa e ardhwi iyo ikao wakaunga he système ya makomunisti, au makomunisti wa Lenin, wadunga ze kula zahawo wandjia harumwa e ardhwi ya Pakistan, wamba ukaya taratibu mtru ufanya na mtru wesi na wanasho hawo, mwa wakati na uwe wana hima tu ya hawo, bamba si, yodo mtrume ye dini ya hawo. Zinu ngwezo le jeshi la Ittihadi Soviétique walifanya harumwa ze ardhwi za Pakistan. Na rangalie namna Mtrume alayhi swalatu wassalam yafanya, yo nde faida ya handani ya handani kurirenge, harumwa umma wa Kiislamu, ne ze taratibu za. Ye faida ya pvili, harimwa wandru wa Mtrume alayhi swalatu wassalam. Wakahudja Badri, pvakaya mdzima wa Islamu. Shisha katsoka yakaunga wala hila hula ndo ke kabila yahe, ikao waka harumwa Islamu, waka wendji, waka na ndugu. Pvaya unoka wala ndugu zahe. Wadungu ele awali ya sha Islamu. Pvaya Mtrume alayhi swalatu wassalam, haparisa mndru wala harumwa Islamu aka woyi, na redjezi ya woyi mushiriki. Hana nafasi giri hamba ukaya mi, kama nduna wani udjuba, ama nduna wani kabila, ama nduna wani fanya, ikao ndo waloba. Mtrume hamba ukaya mi woyi, na redjei, na tsudja. Harenge degré hamba ukaya kana mdru wa hudja. Hata mbola, ya mwiso, hasilimu, hamba ukaya أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, inge wakati utaka mdru. Yo nde faida ya pvili ukaya. Ewa, ye Islamu, waka usheshi, sha kwataka kutadje mkafiri wa seni. Na basi nge wakati hata wasi kwa fatu wokaya, la, mumkin, ejo kile mbo yike sina hela, she mbo yitsi dali, mbo yitsi wa kabila, mbo yitsi mbo wa dini ya dini na. Rubama yamfanyile ni tabizi wa djini. Omuhimu hamzia Mtrume alayhi swalatu wassalam. Yo mwe mese faida, yokaya Mtrume alayhi swalatu wassalam, katsatso rantsi wa ngwa kabila djao, sha haka djumo wa tuna. Awa harimwa makadiri ya shilani, kama ilmu yambao, ilmu Jerusalem. Rambuwa tasi kati bani, uyashi sasa hata halemewa. Wakati kwa ramana zoe fanye, hazi harimwa leresi. Richard Muse na rumtso vumwa. Au mjo lisali shirika sana. Awena hati bani manga leta, imba zuto kala mvu. Halafu se taratibu yontsi pia ye makati ngi maotsela ozituna. Ye mgweni muna tso wakati, awe si mwangalie ka wakati muna tso mwindji, wakaya mradi, ngarandzo ya hazilisi wakati fulani. Halafu mgweni mweze no kusu Mtrume alayhi swalatu wassalam, alifanya harimwa ghazwa hii, harimwa kobina kajuko kidebe sida. Kajawaba nafasi, abele. Mgweni mweze no bala, mtsela lisishele harimwa bala. Lokaya, osiku numu baada ze swafi, e swafi ya Kiislamu ya hii. Ema mushirikina wahimi ye parti ya saya. Riparisa ukaya Abu Bakri Siddiq, hahimi harimwa swafi yahe Islamu. Ye mwana hahe, ikao ye paro Abdurrahman, kadjaka Islamu wakati unu. Hakaya harimwa ema mushirikini, harimwa swafi yahe ema mushirikini. Ngaliye baba nge harimwa Islamu, baye mwana nge harimwa ema mushirikini. Wo mushirikina wo mzima. Bakaya tsena Mus'ab ibn Umayr. Wende mndru yauri haya zingare dera mwahe Islamu harimwa mbwana. Mus'ab ibn Umayr. Awe mndru zingare dera mwa harimwa mbwana, wende mndru wa nvu. Ikao mndru zingara, upvanda mwana mme, upvanda mwana mshe, ebile djo bakiri di wale djimfa. Hauka dera mwa Kiislamu kebi ya wontsi, awo ndrongoo sa zidji. Awo wandru sa wapvamba, awo sa rishiri, halafu ende mndru yadhaminishiwa, edera mwahe Islamu wakati unu. Halafu ye mwananya, وكان أخوه Uzair, Aziz. Ye mwananya wiparo Aziz ibn Umayr, wende mwananya swafi haka harimwa ema mushirikini. Halafu, nde mwananya, na mbaba hahe, ne mwananya mbaba hahe, waka harimwa ema mushirikini. Baye haka harimwa ema Islamu. Halafu mkari mwangalia harimwa ze grupu izo mbili. Mongoni mwe imani, ndo ukaya mbaba hangu yahimi harimwa swafi na, nihimi harimwa swafi na, nihimi harimwa djia na, nihimi harimwa bwana. Halafu mongoni mwe ibra ya toloba, ne faida ya toloba. Ndo ukaya Mus'ab ibn Umayr. Haone mwananya wo ikao ramba ukaya haka harimwa ema mushirikini. Harengwa mateka ne Islamu. Bahi mwe yaona harengwa mateka ne Islamu, ne mndru yamrenga mateka, ye mongoni mwe ma Answari, na wanu wa Madinatul Munawwara. Hamrenga mateka hamzingara mbali. Pvahewe Mus'ab ibn Umair hambiya ola yarenge mwananya mateka hamba ndo mtsabuza swafi. Bo mdzadze haina feza. Tsabuze yawo, kamtsabuza yawo. Rubama yashemeze yawo hata yambe ukaya mdjo lipva mali, halafu kene kuno mpulile. Pvahewe ola mwananya hamba ukaya Mus'ab, mi nde mwananya hezo ndeze ndrongo wambao. Hamba ukaya we mwana maraha nawe. Takbir! Mus'ab ibn Umair lazima rishele yawo tsena rishele ukaya we nde mwananya mbaba mdzima. Sharti ndiwaze kiswa ya Nuhu ne mwana hahe Kanaani. Uka Kanaani wakati yambiya mbaba hahe ukaya سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Wakati nge ndingohi ye kaumu ya Nuhu yakahangamiziwa, ye mwana hahe hakana wana wane, hakana Kanaani, na Yafat, wa Ham, wa Sam, wana hahe Kanaani ndiye yaka kafiri, halafu akapashiya djahazi ya Nuhu, Kanaani hambilwa uka utsipashiye, na Mwenyezi Mungu hambiya Nuhu kabla. Hawambiya ukaya, eka mpashiya djahazi yo sha لا تسألني عن شيء, tsi usema Nuhu. Halafu hapashiya djahazi yeni, yo mongoni mwa ze ayatu tahaddi. Mongoni mwa ze aya Mwenyezi Mungu zilo harumwa Kur'ani ya tahaddi ya mamushrikin, ndo uka haka uzamba na pvanu zinu mbuka zidjadjiri. Kinyume ya heze pvule ikao ngaromba urize shele pvanu, zatsindzwa ne mamushrikin, ne makafiri hata pvasa, zikaza pvahanu raze djawaswili, hawa yaka kwadjaka udjuwe zidjo udjiri hosoni. Halafu, Nuhu alayhi swalatu wassalam, Mwenyezi Mungu hamwambiya ukaya, baada ya ukaya, يا رب إن ابني هذا, ola nde mwana, hamba, إنه ليس من أهلك. Ola tsi nde kinawe, ليس من أهلك, bimaana ahali yahaho, ewa dini ndzima yenawe. Sha tsi ndo kamla hali mwanadamu mdzima, apvo nge faida ilo pvanu apvasa, e mwananyamu nde mwandzani waho wa dini ndzima, wa twabiya ndzima, sha tsi ndo kamla adamu mdzima. Hauka eka ndo kamla adamu mdzima, eza unda Mtrume alayhi swalatu wassalam Makkatal Mukarrama, wao ndo wadjomba, wao ndo wananya mbaba hahe, wao ndo wanduza mtru mdzadze hahe, wao ndo wandru wakamkazi ziba ndziani, wao ndo wandru wakamwelele najisi, wao ndo wakamfanya ze ndrongo izo. Sha enda ina Abubakari wahili. Na Abubakari hatowa ze mali zahe zontsi piya. Hatowa ze nvu zahe zontsi piya, leo mwana hindri. Sha ndo unanya wa dini. Wo ndo wakaona pvanu apvasa. Apvo nge risarika hwonesa pvanu ukaya, Abubakari haka upande, mwana haka upande. Mus'ab ibn Umair haka upande, mwananya. Na mbaba hahe waka upande. Hari hapvo kado mtsanguza. Hata umtabishi. Yo nde faida ya pvili ye sheleni wakati ridjo ukaya nge ndingo hiri gombeya ne zitsorendeha. Hau ri gombeya ne Mayahudi. Ngawe na mwananyaho wa mdungu. Tawe fikira ukaya mwananyaho. Wani ye mwananyaho nde wa dini utsidjo nasi. Ye faida saya, ridjo homba dua rikome pvapvitseni. مبدأ احترام الرأي الآخر. Ndo wakati mwatsanganyiha hamba pvanu pvadzima. Mlo harimwa mashindano. Mwahadisiwe za mdji, mwahadisiwe za damu, mwahadisiwe za fikira. Ze fikira za humsirini au mahala wasaya. Rize mwananyaho yarongowe yatimizi, enge pvaho rongowe. Eka hesa hatimizi, enge pvaho rongowe. Eka wo mdjibu, utsimkomeye, ani utsikomeye, dhati yahe ukaya, ye urisa, hau ye udjisa, hau ye kabila fulani, Komeya, sha nde fikira yaho, wambe uka fikira iyo mi ntsuona ndjema. Sha utsambe ukaya pvanu usifanye mali mbraza matsini na hu. La. Wakati uwo hushiriya ila مبدأ احترام الآخر، rai kauli Mtrume صلى الله عليه وسلم yafanya pvapvo. Mtrume, baada ngeni kwa iwe sawa waswili harimwa ye, ze ardhi za Badri, za baba nifundi. Pvaka mdru parwa Al-Habbab. Hadja hamba bo mtru. Hamba pvanu rahima pvanu apvasa ri ndo pvanu apvaha. Epvanu pvanu rahima pvanu, inu amri ya Mnyezi Mungu. Halafu ri dazereke karidjana kalima, uka Mnyezi Mungu hamba nafanya, uka katsuntsa kalima dasa tsena. إذا قضى الله أمرا، إذا قضى الله ورسوله أمرا، أن يكون لهم الخيار. Ketsu bidi pvake ani djawabu dasa tsena. Hamba ezi Mnyezi Mungu nde yamba rime pvanu, au inu fikira yahaho neze pula za nkodo, e taratibu ya wana mbali. Mtrume hamba ukaya, ayo nde fikira yahangu. Pvahe Habbab hamba ukaya bo mtru, awo ritsime pvanu na rime pvanu fulani. Ramba Mtrume yakarongoza pvanu ndo ramba ukaya وما ينطق عن الهوى. Ye Mtrume rakamvuba pvanu ndo ramba ukaya, ye karongoa ndrongo yo, tsi mpaka karongoza na Mnyezi Mungu. Ye mdru Habbab yakamwambia ukaya roho ya ndende pvala, ndo ramba ukaya إنك لعلى خلق عظيم. Ye mdru rakabuka Habbab yakamwambia ukaya na roho ya ndende pvala, ye mdru yatukuziwa, yabaliwa, yapesha Buraq, hata yaheya فوق سبع سماوات. Mtrume hamba ukaya khalas, awo nge awo na roho pvanu, rende pvala, hakubali fikira.